Praise the Lord, Hallelujah. Kristen takok tebu kuksong, kaitor kaham bini hamsek ma pai flea chung jutu bai tonggo. So ni Kristen takok tebu kurok pila na ang norok jutu nai tunai no hambai marubo. Tai norok na koi nai pila ni simi pai tak zora nai ni bagi. Inge tini ni simi ang wan soka short reflection. Dilli kaito ni kok. So kaito ni kok thai bai kuplong nani bagi ang salbrum brum video kaisa upload kainai ni khachong khap. Short video cikon reflection gospel ni reflection ang cikon ke renai nai. So tini ang norok no sana mucung manika bose Jisu saigri rok bai nukjak mani akok. So chung Luke 24:36 ni simi 49 zora orang norok porwai nadi. Praise the Lord, hallelujah. So Jisu bin saigri rok bai nukjak pro botam mani saka. So Jepru borok judai rokno kirijak layei borok kaisan nogo habai tonglai pro duga berap layei apur borok achugui oro tonglayo tai borok surugui tonglai khena asuri tonglai pro Jisu borok ni kacharo nukjak rupaika bahaike mane abo Jisu kathini thangai bacha mane yaglok chung elambago porike nogo kebang borok Jisu no kaham ke sini manja. So Mary Magdalena bo sinui manja tai imau ni khorok ni sagir robu borok Jisu na kaham ke siniwi mania. So sung sai mania Jisu kathini thangai bacha mani ya golo bini asori rok bahai ngai thanga abu chini kunu proof bok reino. So sai mania bahai ke abo bahai bini besag rok abo sung sai mania haipono duga berep jak haipono am bisingo Jisu borok ni beskangon hotat sake nukjagai saka tamni saka norok hamdi. So ni Kristen takuk te bro Jisu saka norok hamti. Istar ni kaisa hamari obono suno Jisu runani mucungo norok hamti. Khaksangai tonglai di norok hambai tonglai di. So ang tin norok nobun sana mucungo Jisu norok na hamdi ni samahai. Jung joto na hamdi ni sambai. Ang mutin norok no ani bisinti ke ang norok no sawa ani cibai kaisa paro norok wa hambai tonglai di. Khaksangai tonglai di. Tongthogui tonglai di kaito ni kokbai. Jisu borok ni bekha kiok rekha ne singoro elambago porike nugo singoro elambago porike nugo Jisu borok ni bekhano kiok rei rekha nei Jisu borok ni bekhano kiok rei rekha. So ni Kristen takok tai bukuk song jeng jorawa kai tono kaham ke sini menya Jisu no seng kaham ke sinui menya ngo pia Jisu bini thani phantongo chini bekhano kiok rei nano kiok rani bini thani phantongo. So Jisu elambag ni kokno khursawai saka borokno norok semeda masia bo satok jangna nangnai buthar jakna nangnai te saltam solobo guthuni thangai bachawai chung sasa ngai te kaitoni borok ngai norok obo semenya da ni saka. So ni Kristen takok te bukuro apru truk ke sagri rokni borokni bekha kioka truk sagri rokni bekha kioka gang tabuk sana mucungo Jisu sungno thik no chini bekhano kiogrei bosabo saiman rani mucungo mutu naradi jepru Jisu borok ni thani nukjak pru joto borok no saka uma burasa ni bor kirijak laika burasa sangkhana ni Jisu no sini menyange Jisu saka ta kirdi bekha udru tangdi abo angno norok burasa ngangke bahan te bekreng rok tonglak nadi ang tongo ga happen boron baka udur nugai Jisu boron saka haine chamung tubudi burasa role chamung semania bo a chamung no chakha chamung no chawi bo borok no proman punuka I omoso se Jisu Kristo no nei apur bor Jisu Kristo no nei semanka nga haini bagi Jisu Kristo borok ni poito no te borak nani bagi borok ni bekhana kiogri rekha tai ob bekhana bahake kiorukha kaito ni kok bai elambak ni kok ni saka. So Jisu Kristo sungno sini bekhano bahai ke kiogru bahai ke sini bekhano khulogru bono te poito khainani bagai ingang ka bono elambak ni kok ni bising tino au meg chung joto Kristen borok au Bible bai tongani nango o Bible bai tongani nango o Bible ni kok omo Jisu ni kok te Jisu obo ni bising tino sini bekhano kiogru ga apru kaisa kok no muito naradi apro jadi burasa ne Jisu no borok kirija ke burasa ne joto no nok ni kharai thangba kang ke Jisu borok ni bekhana kiori daman kamo I don't think kiori mangla kamo apun borok kiri pano pia borok thansa ke oro Jisu no borok nai tongkha naima Jisu ni gana wo song horok tongma bagai Jisu ni gana wo sagri rok
toma bising tui ke Jisu borok ni bekano kiogri manka omo haikeno chingbo Jisu ni gana wo ke tongani nangko joro chung bukha udurung phono se pia Jisu no poito khlaibi ni gana wo tongani nangko chini poito ni jotonin kaisa step tongo ingmano chung poito kebel ingmano chini poito udurung ingmano chini poito ekdom tola kalaijak but haipeno chung Jisu bai krengai tongkhangang ke motha bai krengai tongkhangang ke about thansa ke tongkhangang ke Jisu ni gana o krengai tongkhangang ke bono chini bekhana kiogri rinai bono chini poito no tebo krak khlai rinai aboni bagi Jisu ni gana o tongnani nango bo chini bekhano kiogri rei mano inga tabuk Jisu hai ni sakap norok semanai ang borok ni sumsok no ya karnai ni sung sragnai ko thuma hampir sakana so sung semano Jisu chini sumsok no nakare mano nung jesa sumsok kotor bai kelek jak ne ba sumsok kurbai krungjak phonong di aba sumsok bai nung ekdom seleng phonong ngi tong di phia Jisu chini a sumsok no nakare mano bupur chini sumsok nakar jak nai je prosung Jisu ni gana wo fayo bini ala bang ni kokno khnawo tai buk khnawo bini thani fai kha ki philo aburu cheng chini sumsok rok babak no bobai nakar jako abuni bagai no ching elambago poriki nugo samung tini unis abuni bagai no kaito norok ni sumsok hui kibina tui ke norok sumsok ya karoi bini bekhak kha ki phildi Peter kaham ke saka abuni bagai no norok ni sumsok nakar jakna tui ke kaito ni thani eba kaito ni bekhak norok kha ki phildi so chinoro Jisu laso saka sagiri rongotam saka tom norok oro kisa bujina ni chesta kladi bo sagiri rongo saka apa rena hnei kok rumano ang norok no ruwana tamoki kuchuk ni fa norok ni thani fayasak norok o taun no naisingai tonggradi so Jisu bini sagiri rok no kaisa promise khaika muito naradi kaisa semai reka norok taun ni ta kutuldi afa norok no rena humano ang bo norok no renai o taun naisingai tongdin saka so chung Jisu sungno tamro nani muchung abo chung elambago porike chung kaham no Jisu sungno tamro nam chung ke phola kathar o phola katham tei te kese video pone Jisu phola kathar chung no nani muchung go a phola kathar no naisingai tongdi ni saw chung bahai ke a phola kathar naisingai a phola kathar ya chagai ne manai bahai ke samong tini unis aro poriskar ke sejak tongo bahai ke chini sumsok Jisu bai nakar jakna tui ke chung bini bukha go ma fainai te chung kha ma ki philnai chini tomung chamung hamya rokni chung ma ki philnai chung for example Jisu no 3 bar Peter sinia nei saka pia chung elambago porikenugo bo belai kana kha khamjaka Jisu samane a kokno moitu manai bo kha ki philka bini sumsok ni nakar jag nakar ma sanka Jisu ni thanio a Jisu no nakar di nei so bo nakar mani bising tei nakar san mani bising tei bo teusa kha ke pil pheka I subraino soisoi kubi kaitor bono ani sumsok nakari mano ni bo bini thani kha ke pilka Jisu bono Pentecost salo phola kathar rakha so ani Kriston takok tai bukur tinina a reflection ang obon norno sana muchungo Jisu Kristo chuno semai rekha bini phola katha no ranani bagai ngchinga phola katha no manani bagai tamok nai singi tona nang ngki chungjebro poito klai surui tongo elambak ni kokno porio apurono o town sini bakha bisingo nongi thango a town chungje jaga suryo a jaga bo chini a town haing thango o Jerusalem ngi thango awuni bagi poito krake bini gana wono tonga nango chung surui loboi tongani nango ching elambak pori ke teponogo ama meri tai bini sagri rok tai berima bodolok borok kuthum lai borok suri layo kuthum lai suri lai ama meri borok encourage kayo suri nani bagai so borok kuthum suri layo tai a Pentecost sung pori kengano Pentecost ni engnani sekang borok tam khlai ke borok kuthum lai suri san layo so ani Kriston takok tai bukro aboni bagino chungbo haino sakno baki tiar khlai nai sakno baki nai singi tong nai Jisu ni a kogrma rokno chunga phola katani achakna ni bagai puila fas abono muito naragdi sumsok na karjakna tei ke chung Jisu ni bakhago ma fainai tai chini tomung chamung hamya rokni khama ki philnai a kha ki philmani bising tei chung a phola katano yachagi mano praise the Lord hallelujah kai to norok jotona hamare khlai tongthong tai
o video ni bisingti ang norokno obono kokton renan muchungo pari chung chini sumsok ni kha ki philainai te chini sumsok na karjak na tei ke jisu ni thani phalainai jeno chung a phola kathano yachak manatei ani krishon takuk tei bukuro moito naragdi je pro peter a phola kathano yachak kha 1 ঘন্টা preaching khama bai 3000 borok Kristen hapkha 1 ঘন্টা preaching khama bai 3000 borok Kristen hapkha so phola kathani power so nung ang chung norok joto nai tongnai ang joto chung a phola katha kobol jakhangang ke chung mahino of fan rok manai